Бу соторутааҕыта Болгарияҕа оҕолор ортолоругар ыытыллыбыт аан дойду чемпионатын икки төгүллээх кыайыылааҕа Тунаара Федорованы дойдутугар Сэмэн Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар чиэстээтилэр. Бу бэлиэ түгэн Станислав Контоев 21 сыл анараа өттүгэр кыайыытын кэнниттэн Горнай улууһугар хаттаан кэлбитин бэлиэтээтилэр. Онно сөп түбэһиннэрэн, бу күн Тунаара 21 дуоскаҕа сеанс биэрдэ. Сеанска оонньуурум ыарахан эбит. Турнирдааҕар тоҕо турнирга булаҕына толкуйдуугун, онтон сеанска буллаҕына түргэнник толкуйдуохтааххын уонна элбэх киһилээх. Оскуола төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ дэгиттэр айан талааннааҕын араас дипломнар, мэктиэ суруктар туоһулууллар. Үөрэнэгэр туйгун. Бастакы кылаастан төрдүс кылааһыгар кылааска дылы аҥардас биэс сыанаҕа үөрэнэн кэллэ. Бачча үлүгэрдээх элбэх улахан күрэхтэһиилэргэ сылдьар. Ону таһынан бу дуомакка, ону таһынан кини аҥардас дуоматчыт эрэ буолбатах ээ. Өссө хайыһардьыт, сүүрүү, сүүрүк. Кырачаан Тунаара номнуо сүүстэн тахса мэтээл хаһаайката. Аҥардас дуобакка эрэ буолбакка, Ол истэригэр бааллар легкая атлетика, хотугу многоборье уонна хайыһарынан сүүрүү спорт араас көрүҥнэрэ. Эрчиллиигэ туох да сүрдээх эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар уонна оттон бэйэтэ сүрдээх талааннаах уонна күүстээхтик тулуйар. Саамай главное үчүгэй хаачыстыбатын кини ынырык тулуурдаах. Уһуннук олорон, өсөһөн туран, дьулуурдаах буолан уһуннук туох баар барыйааны барытын ааҕан-суоттаан баран биирдэ түһэр үчүгэй хаамыыны булар хайаан даҕаны иһин биир. Күн бүгүҥҥүттэн Тунаара Саха сирин сборнайа киирэн эһиил Дьокуускайга ыытыллар Азия оҕолор оонньууларыгар бэлэмнэниитин саҕалаата. Михаил Мордовской Михута, Саха телевидениета, Горнай.